Hola chicos, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Por fin estoy en mi estudio. Y puedo ponerme delante de la cámara. Este tiempo para mí ha sido muy difícil, pero espero que a partir de ahora todo mejore. Puesto que había decidido, tras casi 4 años de trayectoria, qué nombre pondría a mi fandom para dirigirme a todos de una forma rápida y cariñosa. Y aparte de decir cuál es, me gustaría explicarlo muy bien, ya que hay un significado tras ese nombre, nada trivial. Vuestro nombre es Gold. Sois mi Gold. Sois mi tesoro, lo mejor que pude encontrar buscando por toda la red. Aunque siendo sincera, fuisteis vosotros quienes me encontrasteis a mí.
poco a poco, agrandando la familia. Fijaos en la palabra gold. Sí, obvio. Gold en inglés es oro, pero hay que mirar un poco más allá. Guardians of Lovely Dreams. En cada vídeo me despido diciendo que nos vemos en vuestros sueños. Vosotros sois los que os encargáis de que estos sean bonitos. ¿Y qué son esos corazones que pongo al lado? El color amarillo se asocia con la felicidad, la alegría y el optimismo. El color morado es el color de la creatividad, espiritualidad, la magia y hasta de la realeza. En la rueda de color, el amarillo y el morado están en lados opuestos, enfrente uno de otro, porque son colores complementarios. Entre sí generan armonía y unidos un mayor contraste, dando un plus de belleza. Y se puede ver esta combinación en flores, diversos animales y hasta en los Minions. Me gustaría que estos colores me acompañaran como seña de identidad, aunque es cierto que el morado ya lo era desde el principio. Espero que deis una buena acogida al nombre, porque lo elegí con mi mejor intención y es un pequeño regalo que os quería hacer.
Ahora me marcharé, guardando esta carta en mi caja de recuerdos. Recuerdos que me acompañarán hasta el fin de mis días. Os quiero, Gold. Nadira.